Selamat pagi semua ngau salam serakup. Begulai aku Mara Suji kena ke berita pukul 11 pagi. Kita terus ngagai isi berita. Berebak enggaunya, Permai mega dipedak mantu pengemeran industri dagang temuai, seni ngau main asal neruskan pengawal dagang sidak tu. Tu ingin kaum terus ngenan ke kuasa pengerja pengawal ke udah bisi ngelama tu. Menteri Dagang Temuai, Seni Ngau Main Asal, Datuk Seri Nancy Shukri madah ke inisiatif permai dekat nguntung ke 14,000 ikut malin temuai ngau bantu duit sekali bayar RM500 ke megak diungkup ke ngagai 118,000 ikut deriba teksi, bas sekolah, bas catar, kereta suang ngau e-hailing dengan ungkup ke ditambah penyampau 66 juta. Kelimpah harinya, pengemeran hotel, taman tema, palan konvensyen, palan berbeli ke barang, Upis Syarikat Penerbai Bilun setempat serta agensi dagang temuai diberi diskaun khas bil karan 10% untuk tempoh Januari nyentuk Mac 2021. Ia masuk ke jakunya nengah siti penerang maya hari 1. Lebih kurang 73,000 buah ruang bilik di bahagian Sibu kena empas berindik hari atur tagang pemindah PKP ti berengkah kena 18 nyentuk ke 29 Januari tu. Enggaunya Perintah Sarawak nengah Komiti Rentayan Bekal Barang Pemakai dekat merik bantu barang pemakai ngagi sidak ke kena empas tu. Tu ngau kandang menua Sibu, Selangau enggau Kanowit. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madahka proses nyuap bantuknya dekat berengkah hari 3, 20 Januari ngau cara bererenggat. Lalu proses nyuap bantuk tu dekat diatur Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri Bagian Sibu ngau kerjasama Ari Mayo Bengkak Agensi Kebukai. Kita mengharapkan kerjasama semua pihak, termasuk kedua-kedua masyarakat itu dan JKKK ataupun NGO-NGO yang lain selain daripada jabatan-jabatan yang berkenaan, kerana kita tidak mahu ada yang tercicir, mereka memerlukan bantuan tapi tercicir. Jadi kita memerlukan kerjasama. Nangkan Kenya, ia kemegat Chairman Komiti Rentayan Bekal Barang Pemakai Sarawak meri jamin semua bekal pemakainya cukup sepemanyai tempoh PKP tek dipejalaika. Hari suku logistik, ia dekat komiti tek patut ngatur sentang anjung barang pemakai ngagai kanan menua pesisir nguna perengkap pengangkut langit. Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM seruran komited nentuka kualiti pengelikun enggau pengasih vaksin serta ubat ke beregister. Tujunya ngambil ke ia terjamin nengah program Mata Kualiti Produk Beregister enggau Pharmacovigilance. Kementeri Pengerai Datuk Seri Adam Baba Mada, KKM dekat madaka pengeremai pemadu baru ngagai Mensia Mayu sentang vaksin beregister bak sebarang maya ke patut. Yang masuk ke jakutnya lebuh nerang keriput ari Norwegian Medicine Agency NMA sentang kes pemati kebakaul nge vaksin Pfizer BioNTech bak Norway. Terang ya, NPRA benar dapat ke penerang silik ari pemegai register produk Pfizer sendirian berhad ngau matau isunya. Tunyeng kaum timbal perkara ke diambil upis regulatori antarabangsa bukai baka European Medicine Agency EMA. Koya nambah vaksin COVID-19 Community Concentrate for Depression for Injection ke dipansut ke Pfizer BioNTech udah diberi register bisa penetap maya 8 Jun hari upis berkuasa matau dada PBKD. Tambah yage, registernya diberi awak ke akses jampat ngagai vaksinnya oleh diulih ke dikena nagang pandemik COVID-19 ke benung nuntung dunia yang kaum Malaysia. Kita bertemu baru. Bayar fasa kepenudi bantu prihatin rakyat BPN 2.0 dilengkas ke anggota peminta Sina dikemudah ke. Nya antara inisiatif bantu nyaga ekonomi anggota rakyat Malaysia permai. Baru juluk nyaga pengelantang rakyat, perintah berjalan ke sekedar inisiatif yang kaum bayar bantu prihatin nasional BPN 2.0 diberi temu agi ngagai 21 Januari tu. Penyampau 11.1 juta penerima dekat nerima bayar penyampau 2.38 bilion ringgit. Bayar bantu prihatin rakyat BPR fasa keterubah megak dekat diperjalankan tek mungkur 8 juta penerima. Kelimpah harinya, peminta ngobayar skim iSinar wang turuk pengerja pengawak KWSP kategori 2 megak dekat dikemanahkan lalu bayar keterubah di Sadang kena 26 Januari tu. Bantu kebukai ianya program bakul pemakai terdeka diberjalai ke jampat ungkup ruang bilik ke nitih ke penetap kemungkur ungkus 50 juta. Kelimpah harinya, perintah megak ngelanjar ke timpuh bungkur internet percuma, ngelanjar ke timpuh nyeliah ke bayar cukai nyual bak kereta, ngau ngelanjar ke moratorium ungkup peminjau PTPTN. Bantu permai megak nyediakan bantu duit sekali bayar, penyampau RM500 ngagai 14,000 ikut malin temuai, 118,000 deriba teksi, bas sekolah, bas persiaran, kereta sua ngau e-hailing, temungkul belanja tambah 66 juta ringgit. Babaru juluk ngelaban pengekai COVID-19, perintah nyediakan duit turuk tambah penyampau 1 bilion ringgit, nyerangkum 800 juta ungkup upis Menteri Pengerai. Perintah megak nambah lebih 3,500 raban pengerai berengkah hujung bulan tu dikena negap ke sistem pengerai menua. Pemerik RM500 ngagai semua pekerja rintai mua pengerai, RM300 ngagai pekerja rintai mua kebukai dekat dibayar bak suku tahun keterubah tahun 2021. Pelilih Beluru dia tu berstatus merah pengudah 42 kes positif COVID-19 diripot ke berampit setempat dalam tempoh 14 hari. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas semadah ke bisi 27 kes positif COVID-19 baru ditemu di pelilih tu ti ngau kluster pastai. Kuching, Sibu, Miri, Kekal Merah sejumlah 756 kes jangkitan tempatan dilaporkan tiga daerah ini dalam tempoh 14 hari. Daerah Sebauh juga kekal berstatus jingga dengan 24 kes jangkitan tempatan. Nangkan kenya pelilih betong udah bertukar status gaduang ngagai kuning, pengudah 7 kes positif COVID-19 berampit di kandang benua tok dalam tempoh 14 hari. Ugah kemegak Chairman Komiti Mutar Kepenusah Ngenye Negeri Sarawak, JPBNS nambah, pelilih Meradong, Julau, Kapit, Simunjan, Asajaya, Dalat, Selangau, Samarahan, Sri Aman, Bukit Mabong, Bintulu, Limbang, Ngau Kenawit, mengkang status kuning, ngau penyampau semua kes ianya 60 kes berampit setempat. 19 pelilih kebuka ianya Lawas, Lunok, Serian, Bauk, Tanjung Manis, Tebedok, Mukah, Matok, Seratuk, Pusak, Kabong, Pakan, Tatau, Darok, Belaga, Song, Marude, Subis, Ngau Telang Usan, Agik berstatus gadung. Prana mesti mereti ke proklamation dan darurat ke ditukuk ke nyentuk 1 Ogos tahun tu. Tujuannya diperjualaikan dikena nagang pengelekai COVID-19 ke dia tu udah manggai lebih hari 161,000 kes. Ketua Sekretari Menua Tan Sri Muhammad Zuki Ali Madah, darurat ke dibenarkan yang di Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shahnya berindik ari bisik perkara ke tau merek pangkak ngagai pengelikun menua. Tuan yang kaum pangkak ngagai ekonomi serta pengelantang mensia mayu. Yang madahka, tajapan bisik akta nyeliah ngau nagang penyakit berampit 1988, akta 342, tangnya nak cukup laban gaya perengkaguna hospital perintah nak cukup dikena nampung penyampau tubuh pesakit positif COVID-19. Tambah yage, peranak nak sedar sentang darurat udah diberjalai ketiga kali sepemanyai pengelekai COVID-19 ianya bak batu sapi, Gerik ngau sitak kunci negeri Bugaya. Tok ketegas pemanya timpuhnya stesen agak bakal biasa lalu nadai pengirau arti lebuh perkaranya dipejalaika. Yang masuk ke jakutnya lebuh di keranau dalam program ke dipancar ke TV Maya hari 1. Beritanya tadi ngujung ke berita pukul 11, pengudah tok tau mendak berita Iban bak pukul 4 ngau 7 malam. Terus ke pengerinduk kita mendak berita hari kami bak TVS. Aku Mara Suji, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.